Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, hanesan ita hotu akompaña daudaun ne'e parte husi komunidade hamutuk ho militante Partidu Fretilin, no mós ba komunidade sira ne'ebé mak hakarak partisipa iha serimónia fúnebre ba ita-nia Maktoban saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha Metinaro. Daudaun ne'e ita akompaña komunidade sira la'o ain de'it. Tanba daudaun ne'e iha ona Hera, maibé Hera Metinaro, maibé parte husi transporte labele fasilita atu movimentu ba mai tanba espasu ne'ebé mak la limitadu, entaun husi komunidade sira hamutuk ho sira-nia família, sira-nia belun ne'ebé maka mai partisipa hamutuk iha serimónia funerál ida-ne'e, sei la'o ain husi ne'e tama to'o iha semitériu. Tanba ne'e ida-ne'e mak ita akompaña daudaun iha Metinaro Hera. Di'ak, ho respeitu, halo favór, bele fila fali ba ita-boot sira-nia fatin. Di'ak, husu ba. Di'ak, ba sira ne'ebé mak soe hotu ona, halo favór, ita loos sira-nia fila. Ai, kalau sira hotu. Tuirmai, sei entrega bandeira nasionál da Repúblika Demokrátika. Oke. Di'ak, muito obrigado. Halo favór, bele fila fali. Ho roman fiar nian, solo laran metin loos nian. Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, no Primeiru Vise-Primeiru-Ministru, Señór Francisco Kalbuadi Lay.